Chisangalalo chanu nchotani kulandira fetereza? Ngotembenuka palepo. Eh, ayi. Ayi, muyang'ane kuno. Eh, achoncho. Ndinosangalala kwambiri. Kuti mwalandira fetereza, aliyense mabagi awiri awiri ndi mbewu. Munayi mutakukula kale fetereza wampiki. Imaguka mbewu. Ndikachita kaganyo ndikachita kumbe. Mamboleka ukuisebeka 4000 ukuka bhikiri mbali imodzi mori utala kugenye ndithu usokekorichibere chile changu pano kuti kuti bwa tione nyumba, tione kumunda wana wasewa watu chipenifobe chibalo kunje. Pachibale ndi awa nanga ana kusukulu? Wana amapita. Amapita. Apapa mpamunda panu kapena ganyu? Pathu ndithu. Ndi ana chifukwa chani mwakhazika kusukulu? Timali tisandize kuti bzale kuka bigiri ngonoramikira kumbite kuti apo tiukekere kubzala kuti timapo. Takunyadirani. Mwadziwa kaya amene wawo amene macheza nawo pano kupasani fetereza? Mwadziwa. Takunyadirani ino, tsiku labwino, eh? Koma ana chonde azipita usukulu. Ama awopita. Mawa apita, osati mawa lokha koma masiku. Orara munde kuti unoukwanira. Eti. Ukwana thola kukhomo kwaso mangachekwana. Chikakwana. Takunyadirani, osagulitsa. Ayi, ayi, ayi. Chabwino. Sigulitsa. Tathokoza ziko. Eti? Miyendo yapira. Chisangalalo chanu chotani amayi, azimayi? Eti. Tikuthokoza. Tathokoza kwambiri. Munayembekezera ngati kuti mulandira fetereza? Kunalibeso ndi Mabwani. Mabwani. Mudzi wanji uno? Kwatiyenda Tsabango, eti? Takunyadirani kwambiri, zikomo. Kuma Beni. Kodi mwadziwa amene macheza nawo akupasani fetereza? Anakufotokozerani, eti? Zabwino, zikomo, tsiku labwino. Chindalitso tumamawo chakubwerani. Kaya chisangalalo chanu ndi chotani kulandira fetereza mathumba awiri ndi mbewu? Okay, choyambirira tatiuzeni dzina lanu. Vice President akupezani pamunda pano palolima ndipo akupatsani fetereza matumba awiri komanso mbewu. Mwina timangofuna timvonera kuti fetereza amene komanso mbewu zikuthandizeni motani. Kunithandiza ndamamene marigula efetereza ndimbilindima noso fetereza mbeni idalitsa ukulu waine, idalitsa ukulu waine sizilichitika kosa. Zikomo. Kuno kuti Kuno kwa kwakhona. zikomo. Zikomapiri. Mwadziwa ngati amene akupasani fetereza? Mwadziwe? Nda vice president. Takunyadirani. Inuyo tsiku labwino. Zikomo. Mwachitika mwayi mukutero? Eh, kaya. Eti. Eh, mbuye Mulungu analota chotani kaya. Eh. Eh, ndithu. Zikomo ndithu. Taiva ni bwino bwino. Eya. Choyamba tikudziweni dzina lanu ndi kuno kuti ndikutiko kudziwa ndani. Kumudzi kuno. Kudzangana ineyo. Dzina choyambirira. Dzina. Lelina. Dzina lonse bwino bwino. Lelina Gerevasi. Chabwino, mwalandiratu fetereza amene kuchokera kwa Vice President. Mwina chisangalalo chanu ndi chotani? Basi. Kwambiri ndipo sinimazindikiranso kuti zingakhale chonchi. Eh, ndithu. Munali mutagula kale fetereza kuti mukathe? Tilibe zimanyawa zili kunyumbaku. Nde fetereza amene yakuthandizani motani pamodzi ndi mbewu imene? Ah, ife tutipanga moti mbewu ili dzala simona tulima kumene mbewu ilidzala pano. Eh, zikomo basi ndithu. Eh, ndipo ayi ndithu zikomo wamba. Eh, tilimembekezera ndithu. Madala. Eh, Dzina ndani? akibutani. Chabwino, mwalandira fetereza amene, mwina chisangalalo chanu ndi chotani? Ndilosakala kupambana chifukwa izi nazosembekezeka poti apapa panonjotsa Mulungu akuchezere nakunyalirani kwambiri. Zikomo. Simwadziwa amene? Ndadziwa. Mwadziwa? Eh, sapa ise. Eh, takunyadirani. Inu tsiku labwino. Pitirizani kulima. Zikomo.